To, aphrangsi MT Karbi News kelang arat do-an aphan kardom nangchipilo, kardom. Pini nelitum MT Karbi News abitung pen isi prekjak a-video nanglitum rat aphan nangvanpiji nelitum chesik do. Lasi non puthot kachesik tang apot nelitum nangpaklang aphan si point pon. To tangte pangcheng philonang pu alangliphan the thini karju aphan le ilitum chesik ponlonang. Aphrangsi nangli, nangli men lapen nangli rong lapen nangli mahang kethek adim nangli nangchethan ikji ma? Aphrangsi choro parlo, neliphan ladak nanghang MT Karbi Breaking News atum. Aphrangsi neli men chethan ni lake, neli men Rupson Terang, lapen neli po amen ke Khoya Sing Terang, lapen neli pai amen ke Sikar Rongpipi, lapen neli phu amen ke Dhonsing Terang. Nangli labangso rapper la Hindi pen nangli kaselam nangli kosonsi kethek re, mane kosonsi kachini pen nangli itum pajume thek re, lason nangli rat aphan nangli si mesen abirta thanji ma? Aphrangsi lake neli ta mane kabor-i pensi ladak ane bang. Aphrang neli ta thekthe, mane bang atum nangkipu mane lason kali, lason kali pu. Anpar je po anta rap mariri, lasi mane ne langdun, mane charlidun, latum along pen kosonsi kedun ma, flow kepon ma, lasi bor-idun pensi ne dak ane bang lo. Oh. De non Karbi Anglong arat atum labangso nanglilun karjulong ta ning sampikpik, lapen nelitum anta ning sampikpik, lasi nangli la non la program son dolo pulo tangte nangliphan nanghang bang dolo ma? Non nongko ke ave ke ave lang. Sitame chiputhekthe. Komantu tong ne hedi. Lasi ne ta bor-idun bomlo. Laso mane arni nangkele aphan, mane nephan nanghang bang do ma, laso arni ma, lasi ne ta bor-idun bom, lasi aphrang dun bomlo jo. Nangli labangso la rapper aputhak nelitum arju ke arju mesenlo, sitame nangli ingno pen, nangli se pen nelitum puthot arju ingtungduk, lasi nangli parju ponji ma? To, parju ponle, arju ingtungduk pulote. An, to. Yeah, yeah. Hasta la vasta la, aar kaar ki kala desi wala banda leke nang raji wala swag beta ki pine hira ya pe koi bhi imandar beta, yeah, imandar beta, likhna chahiye shandar rap beta, tabhi to milega tujhe respond beta, yeah, sorry, chapter rapper. Langtha rat atum, alangli si pon karjume, alangli ilitum aphan nanglun pilo, Hindi alun pen, ilitum seme ining closet set karjulong pen ta, ilitum Karbi Anglong lason Hindi alun pen kelun a-singer ilitum theklonglelang. Bonsita pu alangli Terang Sangho pen ilitum thekpon longlo. Lasi nelitum sitame ansose Arnam pen ahirjume hangpilo alangliphan. To tangte pini kachihu chiput ke pon le ington ponlonang. Neli men ke Dinesh Bey, camera person Mohol Singh Teron.